Club Junta, building better Africa. Kani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Amin Musa ndi mzanga Yusavita Wilima. Poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zachuma wati wakhutitsidwa ndi maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma. Dziko la Malawi mawa likumbukira m'busa John Chilembwe yomwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Ndipo timu ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa AFCON mawa pamayere omwe achitikire mdziko la Morocco. Club Junta, building better Africa. Unduna wa zachuma wamaliza kumva maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka chaka cham'mawa. Pakadali pano undunawo wayamikira magulu onse omwe apereka maganizo awo mzigawo zonse za dziko lino ponena kuti athandiza kuti boma likhazikitse ndondomeko yake ya zachuma yokomera aliyense. Zambiri mulipotiri ndi Wenceslas Chirwa. Polankhula pakutha pa msonkhano umva maganizo a anthu mu chigawo chakumwera, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndi okhutira ndi kukhuthala kwa mfundo zimene anthu apereka mzigawo zonse zitatu, ndipo unduna wake ugwiritsa ntchito maganizo amene aperekedwawa. Ndunayi inati zokambira nazi zapereka chiyembekezo kwa Malawi ngakhale payikidwa mfundo zokhwima zokonzanso chuma cha dziko lino. Iwo atsimikizira anthu mdziko muno kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi wodzipereka kuti abwezeretse chuma mchimake, ponena kuti ziganizo zomwe zikuchitika pakadali pano zikuchitika pofuna kupulumutsa Amalawi. Kuli ndithu maganizo abwino amene atipasa, amene ena tikakhala pasi tiwaunikire, ena akalowa budget imene kubwerayi, ena achazidukira zabwera pachisogolo. Koma ngati neyo nduna amene tinakonza dongosolo loti tikhale consultation, ndingati kunena kuti tinali meeting yabwino, zomwe timafuna tazilandira kwasakuti tikakhale pasi tiziphike kuti kodi ndiziti zimene tingathe kutenga zimene tingatheke. So meeting athu ayenda bwino kwambiri. Ndunayi yachenjeza mabanki, anthu komanso amene amakhudzidwa ndi kutumiza ndalama zakunja kamba ka mchitidwe ozimbayitsa ndalama mdziko muno ndi kupita ku maiko ena. Taona, tamva, andi tikuziwa kuti pali anthu. Pali anthu, komanso anthu a business, komanso mabanki, komanso ma-organization timati money transfer operators, amene akutulusa ndalama kunja. Ndifuna ndiwachenjeze pano kuti ma-department osiyana-siyana aboma tikuna panopa akugwira ntchito panopa kuti anthu amene wagwire kuti zimene zithe. Panopa tilibe ndalama zakunja chifukwa pa anthu ena akupanga chinyengo kumatulusa ndalama kunja. Ndifuna ndiwachenjeze pano kuti poselepo mpano malamulo agwira ntchito. Pakadali pano mkulu wa Bankers Association of Malawi Alines Nkungula ati bungwe lawo likudikirira mwachidwi mkumano umene akhale nawo ndundu nawo pa nkhani. Mabanki siololedwa kupanga zozembayitsa ndalama kapena kupanga china chilichonse chimene sichili choleredwa m'malamulo, ndipo mabanki satero ndithu. Koma sizilephera unaona kuti pali anthu ena amene amagwira ntchito mwina ma institutions osiyanasiyana amene amatha kutero, komanso ndili okondwa kunena kuti anduna ananena kuti ali nayo information yonena kuti athane ndi anthu otero. Ndi ife tili ochilandira chiganizo chimenecho kuti ngati anthu akwadziwa tiyena athane, boma lithane nawo. Unduna wa zachuma wati maganizo onse omwe latolera athandiza kuti akhazikitse ndondomeko ya zachuma ya chaka ya 2026-2027 yokomera anthu onse ndi chidwi chofuna kukonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhazikike kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo. Wenceslas Chirwa, MBC, Blantyre. Padakali pano nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yasimikizira Malawi kuti tsopano nkhokwe ya ndalama zakunja kwa dziko lino ikuchita bwino. Mwanamveka ati posachedwa pa ndalama zakunja zikhala zikupezeka kwambiri mabanki a mdziko muno zomwe zithandize kuchepetsa chiwerengero cha anthu ofuna ndalamazi. Ndasimikizira Malawi kuti zinthu zikuyenda bwino. Kani ya foreign exchange panopa ndingathe kunena kuti panopa ndithu tili ndi foreign exchange imene ikubwera
izizi zikubwera pa zifukwa zingapo. Taona kuti panali makampani ena amene anapanga export kandi tea, kandi sugar, anapanga export ka pigeon peas kapana ndolo, soya, ndama sizi mabwera. Ndiye takhala pansi taunika ku MRA amene anasaina onse amasaina ma CD1 forms. Onse amene sanabwese ndama zawo tikuti ndama zawo zimene zibwere. Fala mulo lilipo kuti ngati watumiza zinthu kunja ndama zozina kubwera within 90 days. Ndiye feoti onse ndama zimene zibwere. Komanso foreign exchange yathu ikukanga kupanga improve fojoti tapanga kwambiri cut expenditure kunkhani ya foreign exchange. Chifukwa cha amene ananena president kuja kuti maulendo akunja achepe. Ndikuti so tachepesa kugwisa ntchito kwa foreign exchange. Komanso atakamba pompaja nkhani yoti tisamaita nise zinthu ngati magali moto taimisa. Zambiri mati high value materials timezo tazimisa. Zimene zatithandiza kuti foreign exchange ku reserve bank, ma reserve satu akhale abwino. So ndasimikizire amalawi kuti chuma chathu chiyamba kuyenda bwino, foreign exchange yamba kubwera, komanso kuti kwacha yathu simagwaso ya ikhala nditu ikupanga improve. Akatswiri aulamuliro wabwino komanso oyankhulapo pazochitika za mdziko ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kochita machawi posamutsa kampani komanso nthambi zina za boma kuchokera ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre komanso mu mzinda wa Zomba. Akatswiriwa akukhulupirira kuti izi zandiza kubwezeretsa chuma mchimake. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Beatrice Chuma. Miezi 3 yapitayo, President Professor Arthur Peter Mutharika analamula kuti Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, Malawi Housing Corporation MHC, Malawi Electoral Commission MEC, komanso Malawi Prison Service MPS asamuke mu mzinda wa Lilongwe ndipo m'malo mwake abwerere ku Blantyre komanso Zomba. MPC yapeza kuti kampanizi komanso nthambi zabomazi zayamba kutsatira ganizoli. Mwachisanzo akuluakulu a Malawi Prison Service asimikiza nkhani ndipo ati ntchitoyi ikhala ikufika kumapeto posachedwapa. A Thomas Damba ndi mmodzi wa akuluakulu aku Malawi Prison Service ndipo akutsindika kufunika kwa ntchitoyi. Kumeneku kuthandiza kuti chimene chimafunika ntiwene kuti ndende likulu la ndende limafunika likhale pafupi pamene pali ndende ikulu kwambiri muno Malawi imene ya Zomba Central Prison. Ndiye kuti ma services ena ngati monitoring ndi zina zotero zizichitika bwino pano pakhala kuti ndende yakulu ili pafupi. Komanso ono ku Southern Region kuli ndende zambiri zedi zimene zili muno ku Southern Region, komanso ku Eastern Region ino makamakaso Zomba ino ndende zokwana 5. District ya Zomba ino ndende zokwana 5. Ndende 5 imene komanso muli ndende imene mati Central Prison imene masunga kategole onse akaidi. Ndiye kuti pakutero department ya prison ikhala kuti nditu sikhaso yovutika kwambiri kuti ziyang'ana kuti pakazina zimene zikufunika zokhudza ku Zomba Central Prison. Alimbani Nsapato ndi mkulu wofalitsa nkhani za MACRA nawonso tiyankhulana nawo motere. Kubwereranso ku Blantyre kutithandiza kuti ngati bungwe la MACRA tithe kugwira ntchito malo amodzi. Ku Lilongwe tinali maofesi malo osiyanasiyana, malo asanu. Kulumikizana kumakhala kovuta kuti upite ukamuzungulire nzako ofesi. Panopo zikhala zosavuta kuti ntchito zathu ziziyenda mwachangu komanso mwadongosolo. Pothirapo ndemanga, katswiri wa ulamuliro wabwino Wonderful Nkuche wayamikira President Professor Mutharika pochita changu kusamutsa zina mwa kampani komanso nthambi za boma. Malinga ndi Nkuche, ganizoli lithandiza kukonzanso chuma mzigawo za mdziko muno. Ajambese nichonena kuti apitiriza kukwanisa zomwe analonjeza. Chifukwa tikakhala panga zisankho anthu tasankha boma, chiyembekezo chimakhala chimene chokuti apange zimene analonjeza pa msonkhano yokopa anthu. Oyankhulapo pa zinthu zochitika mdziko, Emmanuel Manyongo wati akukhulupirira kuti ganizoli labwera mu nthawi yake ndipo anaonjezera kunena kuti lithandiza kuteteza chuma. Chimenechi ndi chiganizo cha nzeru kwambiri komanso cholondola pakayendesedwe ntchito kaboma.
mukumbukire inu kuti pamene mabungwewa anasamusidwa kupita ku Lilongwe, boma linkaononga ndalama zambiri, ndalama za nkhaninkhani pochita rent maofesi ndi zina zambiri zomwe zimasintha pakayendesedwe ka boma mabungwewa akasamusidwa, zomwe pa Chingerezi amati ma logistics. Izi zinkachitika tu pomwe mabungwewa anali kale ndi maofesi awo omangidwa bwino ku Blantyre ndi ku Zomba. Muganize inu Macra payokha inayamba kuchita rent malo opitirira 5 kumene anayika maofesi awo ku Lilongwe, pamene ku Blantyre anali kale ndi malo okwanira, mabuilding okwanira amene maofesi awo anali. Pobwezeresa mabungwe amenewa kumeneko, boma lichepesa ndalama zogwiritsa ntchito, ndipo ndalama zomwe zapulumukazi zigwiritsidwa ntchito pa zitukuko zina, komanso ntchito zimenezi zipindulira nzika za dziko lino. President Professor Arthur Peter Mutharika akukhulupirira kuti ganizo losamusa ofesi za boma kupita ku Lilongwe linali longofuna kulowesa ntchito za malonda pansi mchigawo chakummwera kwa dziko lino. Mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, mabungwe kuphatikizapo la Macra, MEC komanso Malawi Prison Service MPS adazisamusira mu mzinda wa Lilongwe. Dziko la Malawi mawa likumbukira mbusa John Chilembwe. Boma linakazikitsa tsiku la pa 15 January ngati tsiku lokumbukira mbusa Chilembwe yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka itsogolera zochitikazi mboma la Chilazulu. Mwanamveka atumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Charles Chindongo ndi Chris Mainjen alemba ripoti ili lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa. MBC itaendera malowa ku Providence Industrial Mission yapeza anthu akukonza malo ochitikira mwambowu pokonzekera tsikuli pa 15 January. Polankhula ndi MBC wachiwiri kwa mkulu ofalitsa nkhani za PIM David Mbewe wapempha Malawi kuti akondwere tsikuli pokumbukira ntchito yotamandika yomwe mbusayi anagwira, komanso kulimbikitsa Malawi kuti akhale odzidalira pachuma, zomwe ndi zogwirizana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Amalawi azimkumbukira mbusa John Chilembwe ngati munthu mmodzi anayambisa ufulu ozilamulira. Chifukwa kusimikiza pano kuti sindingakambe za ufulu ozilamulira umene dziko la Malawi lili nawo popanda kukamba zambiri John Chilembwe. So ngati dziko nkofunika ndithu kuti siku ngati pa 15 January tizikhala ndi nthawi yowunikira komanso yolingalira za ufulu ozilamulira umene tili nawo, komanso makamaka kuona kuti kodi mfundo kapena kuti masomphenya amene busa John Chilembwe nawo tikuwakwanirisa. Chifukwa busa John Chilembwe amafuna nkhani yogwira ntchito molimbika, nkhani yokhuzana ndi kukhala ndi zokudya zokwanira, komanso kuzimira tokha nkhani ya chuma, komanso kukhala kuti tili ndi oziyenereza muzina zosiyanasiyana mtenga chonera kuti tikhalenso afulu dziko lathu. Pakadali pano akambewa apempha atsogoleri a ndale kuti alangize anthu awo ponena kuti mwambowu si wa ndale. Tenga watu waukulu makamaka kupita ku zipani kwa atsogoleri a zipani komanso osatirawo ndi kuti siku limeneli ndi siku limene la wina aliyense, si siku la ndale, si siku la chipani. Tonse tibwere mopanda kuvala makaka zipani zathu, tivale ndithu ma civilian kuti tonse pamodzi tikhale ana abanja limodzi ndi mtima umodzi ndi mzimu umodzi, kuti tilalikire kapena tionese chikondi komanso umodzi umene mbusa John Chilembwe amafuna kuti ukhale mdziko muno. Atsogoleri a ndale komanso azipembedzo zosiyanasiyana mwa ena akuyembekezeka kukhala nawo pa tsikuli. Papita zaka pafupifupi 111 kuchokera pomwe mbusa John Chilembwe anaphedwa. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Wazachuma wati wakhutitsidwa ndi maganizo a nzika za dziko lino okhudza zomwe akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma. Dziko la Malawi mawa likumbukira mbusa John Chilembwe yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Ndipo timu ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa WAFCON mawa pamayere omwe achitikire mdziko. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu, nduna ya zachilengedwe a Alfred Gangata ati boma likhazikitsa ntchito yodzala mitengo pa 16 January chaka chino pa sukulu ya Mpata mboma la Phalombe. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pomwe imafotokozera ntchito yodzala mitengo iyi. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango.
malinga ndi agangata mitengo yokwana 41 miliyoni ndi yomwe idzalidwe pa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino. Iwo ati kukula kwa mchitidwe odula mitengo mdziko muno kukuthandizira kusefukira kwa madzi komanso kuononga zomangamanga. Agangata apempha mabungwe omwe amathandizira dziko lino pa chitukuko, mabungwe omwe si aboma komanso mabungwe ena okhudzidwa kuti aonetsetse kuti mitengo yomwe idzalidwe ikusamalidwa kuyambira nthawi yomwe yadzalidwa. Mwezi wa Disemba unakhazikitsidwa ulendo umene anthu amadzala mitengo kuyambira pa 15 Disemba mpaka 15 April tikhaludzira mitengo. So chaka chino mitengo tukadzala tikakhazikitsa mwambo odzala mitengo kumpata primary school Phalombe. Chaka chino tukonzeka tudzala mitengo yokwana 41 million. Ndipo mulendo amene azabwa pamenepo udzatsala mitengo udzakhazikitsa nthawi yodzala mitengo ndi olemekezeka Ayunuki Kanzingeni Chihana amene adzakhale malo mwa president. Ntchito yodzala mitengo ya chaka chino ikukhazikitsidwa pansi pa mutu wakuti mitengo komanso nkhalango kuthandizira kulimbikitsa kupirira kwa madera. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi yayamikira kuchuluka kwa alimi omwe agula kale zipangizo zotsika mtengo mu gawo la ntchito zotukula alimi ang'onoang'ono powathandiza ndi upangiri wa ulimi wa makono za SAP. Kudzera mu ntchitoyi akuti alimi opitirira 18,000 mwa alimi 22,000 apeza kale zipangizo za ulimizi. Izi zadziwika pomwe amayendera alimi omwe akupindula ndi ntchitoyi ndera la Mfumu Kalumbu mboma la Lilongwe. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Pansi pa gawo lothandizira alimi omwe avutika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, khomo la mlimi likulandira matumba awiri a fetereza okulitsa komanso obereketsa pamodzi ndi mbewu ya chimanga. Polankhula pomwe amakayendera alimi omwe akupindula ndi gawo la ntchitoyi, nduna ya zaulimi a Rosa Fachi Mbilizi anati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera popeza ithandizira kuthetsa njala komanso dziko kudzidalira pa nkhani ya chakudya popeza alimi akulula zochuluka. Ambilizi kenako anati mavuto omwe alipo ndi anthu omwe akugulitsa zipangizo pansi pa ntchitoyi pomwe akuti ena kumafunsa alimi kuti azonjezera ndalama zina pa zomwe akuyenera kupereka kuti agule mbewu ndi fetereza. Iwo anati unduna wawo uthana ndi wina aliyense ochita mchitidwewu. Izi zitazimva tikuzilondoloza andi posachedwa apa mumva zotsatira zake andi sizayendera kwenikweni amene akupanga zimenezo. Mkulu wa ntchito ya zaulimi ya SAP Alex Baluwa anati alimi onse omwe anali pa chiwerengero cha opindula ndi gawo la ntchitoyi mboma la Balaka agula kale zipangizo zawo ndipo angotsala ochepa chabe boma la Lilongwe. Ndineso osangalala kuti kuno ku Lilongwe kufika tsiku la lero pali mi 17,950 tikaona maripoti zisonyeza kuti tadutsa pa 80%. Gawo lothandizira pa ngozi zogwa mwadzidzidzi la ntchito za SAP analikhazikitsa ndi thandizo la ndalama lokwanira $3 million lochokera ku bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD pofuna kuthandizira mabanja osowa. Alimi amagula matumba a fetereza pa mtengo omwe boma linayika wa 10,000 pomwe mbewu zimakhala zaulere. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Konsolo ya mboma la Mangochi yati ikupanga dongosolo logwiritsa ntchito sitima ya pamadzi kuti ithandize ntchito yopereka chakudya kumanja ovutikitsitsa omwe akupezeka madera ovuta mayendedwe mbali mwa nyanja. Ofalitsa nkhani za konsoloyi Bishop Whitmos wauza MBC kuti padakali pano nthambi yoona zakudya pa dziko lonse ya mamukaka ya World Food Program WFP mogwirizana ndi nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ikumalizitsa ntchito yokonzekera kuti chimangachi chiyende mosavuta. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene ntchito yopereka chakudya ku mabanja ovutika ikupitirira, konsolo ya boma la Mangochi ikukonza dongosolo logwiritsa ntchito sitima ya pamadzi kuti ithandizire ntchito yonyamula chimanga
kukafikira anthu omwe ali m'madera ovuta mayendedwe kamba ka vuto la msewu m'madera monga Makanjira, Lulanga, Chilawi ndi ena. Polankhula ndi MBC, ofalitsa nkhani za khonsolo ya Mangochi, Bishop Whitmos, wati pakadali pano khonsoloyi yapereka kale chakudya ku mabanja okwana 44,000 mwa mabanja oposa 60,000 omwe akuyenera kulandira thandizoli m'bomali chaka chino. Khonsoloyi yatsimikizira anthu oposa 19,000 omwe atsala m'maderawa kuti boma liwafikira ndi thandizoli pamene likukonza dongosolo la mayendedwe. Ndondomeko yogawa chakudya kuma nyumba okhuzidwa padakali pano kuno ku Mangochi idakali nkati. Kufikira leroli takwanitsa kufikira chiwerengero chochuluka chifukwa ngati khonsolo timayenera kufikira manyumba okwana 63,602 ndipo kufikira leroli takwanitsa kufikira manyumba 44,000 zomwe zikuonesa kuti pa manyumba 100 aliwonse tafikira manyumba 70. Pothirapo ndemanga, mfumu yayikulu Mapira yayamikira boma pochita changu ndi ntchito yogawa chakudya kuchokera pomwe anayikhazikitsa ntchitoyi mwezi wa Novemba chaka chatha mchigawo chakumvuma. Ntchito yogawa chakudya kupita kwa anthu amene ali osowa maderamo pamene anazabwera anduna ku Eastern Region ku makamaka kumachinga kumene anasegulira anduna za agriculture. Ndikuona kuti program imene ikuyenda bwino chifukwa ndikunena kuti ngati madera athu awa mwina ndi mwina ndithu chimanga chayamba kufika panopo anthu ndithu ayamba kulandira. Izizi sitimayembekezera kuona kuti asegulira pasula pompa kuti nthawi yomweyo yonse kuti zingambe kuyenda. Timayembekezera kuti mwina anthu akhoza mwina kuyamba kulandira mwina kumapeto kwa January koma pamene tikuyankhula pano anthu madera mu chakudya ndithu akulandira. Nyengo yogawa chakudya kumawanja omwe akuvutikitsitsa ikuyembekezeka kufikira anthu oposa 4 million mdziko muno. Khonsolo ya Lilongwe sinatolere misonkho yokwana 15 biliyoni kwacha kwa anthu okhala mu mzindawu, ndipo nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri apempha khonsoloyi kuti ichilimike kutolera ndalamazi kuti makamaka kuti mzindawu ukhale otukuka. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Pazokambirana zomwe ndunayo inali nayo ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, Aphiri anauza khonsoloyo kuti ichitepo kanthu kuchilimika kutolera zinyalala kuti mzindawu ukhale wa ukhondo. Apa ndunayi inati sizoona kuti khonsoloyi izinena kuti ilibe ndalama pomwe ili ndi ngongole za misonkho zokwana 15 biliyoni kwacha mwa anthu ndi makampani. Ndaona masomphenya awo koma masomphenya ambiri anthu amathawira kuti tilibe ndalama. Ine ndimanena nthawi zonse kuti si ndalama zimene zimaitana masomphenya koma ndi masomphenya amene amaitana ndalama. Ndikukhulupirira kuna kuti mwauka angatipanga zambiri zimene tikuzilakalakazo. Ndimapereka chitsanzo chokuti ali ndi department ya works imene inakhalapo kalekale imene kungomata msewu siziwatengera zambiri. Tikausiya msewu uja kuti mpaka uwonongeke kwambiri tizafuna contractor wamkulu kuti awonongerepo ndalama zambiri. Anthu amapereka ndalama za msonkho bwino akamaona kuti ndalama zawo zija zikugwira ntchito bwino. Ndipo poyankhapo mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Claude Kadamanja ati ali ndi ndondomeko zomwe atsatire kuti azitolera ndalama zochuluka. Ili ndi maplani amene timatsatira. Maplani oyambirira ndi amene tinapanga kuti atitsogolera kuchoka mu 2020 kufika 2025. Ndiye tinakhala kuti tapitiriza kufika chaka chino 2026. Maplani mmene tideka munjira zambiri zimene zingatithandize kuti tithe kutolera ndalama zochuluka. Njira imodzi ndiyonena kuti tichulutse mastaff kapena anyamata amene angamapite kumakatolera ngongole ncholinga chokuti ngongole zitsike. Ndunayi yachenjezanso ogwira ntchito ku khonsoloyi kuti asiye mchitidwe olekerera zinthu zina pomwe akugwira ntchito. Izi atikamba kama ripoti omwe alandira kuti anthu akumabwera mochedwa ku ntchito zomwe akuti zili ndi kuthekera kosatumikira bwino anthu okhala mu mzindawu. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu omwe isewere nawo mu mpikisano wa AFCON mawa pamaere omwe achitike mdziko la Morocco. Aka ndikoyamba kuti Scorchers isewere ku mpikisanowu.
mphunzitsi wa timuyi Love Mufaziri ndi mtsogoleri wa osewera Tabitha Chawinga ndi omwe ayimirire dziko lino kumayerewa. Mpikisanowu udzayamba pa 17 March mpaka pa 3 April mdziko la Morocco. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Club Junta, building better Africa.